Tabasalu ründaja Peeter Klein, 4 väravat täna, 7-4 võit. Mis siin mängus toimus esiteks? Ei tea, jah, et siin natukene läks hokiskori moodis asi, aga jah, et lõpuks võitjana välja tulime siit ja korraks läks asi päris põnevaks, aga õnnestusin veel mõned lihtsalt väraval tüüa ja värava ja eksimused karistasime ära kõik ja nii see võit tuli. No esimene poolaeg 4-0 läksid ette, no see selles mõttes, no just kui loogiline asjade käit Allianziga olete täna vasti mänginud, mis seal siis teise poole alguses juhtus, kus sa olid omadega? Ei tea tõesti, et juba teine mäng järjest, esimene teeme väga hea esimese poole ja kohe teise poole alguses kaotame initsiatiivi ära ja läheme pehmeks ja laseme endal ära lüüa, et ei tea, peab tööd tegema sellega, et mängu lõpuni oleks kogu aeg fookuses ja valmis. No tegelikult saab ju Allianzile kaua anda, on nad eest teravad kiire, et mängisid päris ilusaid väravaid välja, et selles mõttes vastane, no oli ka tubli. Ei, absoluutselt, et ma ei tea, miks nad tabeli põhjas on, et liiga tase on väga ühtlane ja nad mängivad atraktiivselt jalgpalli ja mängivad hästi, aga kuidagi neil neid punkte ei tule, ei tea, milles asi. Olid nüüd siin vist natuke kauem riietusruumis ka Risto Sarapik, no kas ta ikka ropendas ka natukene? Ei ropendanud, natuke kuri oli küll meie peale, aga ei ropendanud. No ja sinu poolt ka, oled nüüd suurim värava, kui tõusid siin tänu ka sellele, et Pajo sulle selle hea väravasõdusel andis. Mis selle taga on? Ei, kaks vigastuspausi on see aasta olnud, et hooaja algus oli vigastuspausi ja nüüd siin hooaja keskel ka olin 2 kuud eemal, aga nüüd on aeg vormi koguda ja augustikuus juba edasi jätkata samas lainel. No teil ka tegelikult natukene puudveed on, ma saan aru, mõned nüüd läksidki sinna ajateenistusse, aga selle eest said ju noored poisid mängida, siin on kogenud mängijana, kuidas neil täna läks? Ei, nad said jääda tuleristelt siin, et paar poissi tegid debüüdi lausa ja üks lõi oma debüüdil vist ära või seegi, nii et väga hea meel nende üle ja jätkame tööd, et ära vaid veel tuleks. No ja neljas järjestikune võit, mis see nüüd näitab, et olete leidnud oma tee ja siit ainult tipu poole ja mõtlete juba võibolla Premium liigast ka? Eks ikka see Premium liiga mõte nagu vaikselt kuklas sosistab, aga võibolla vara veel, et anname nendele poistele aega areneda ja areneme kõik siin klubine koos ja eks näeme, mis see tulevik toob. Olgu nii, aitäh sulle ja edu! Aitäh, kõik head!